أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, Яхсай жамаат ва гелген къонакълар. Аллагьу Таала Есибизге минг-минг макътавлар болсун, бизге, бусурманлагъа, шулай жыйылыш этип, ёлугъуш этип, шулай сыйлы мажлислени оьтгермеге бизге эс тапдыргъан, бизге тавфикъ берген Есибиз Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин шу сыйлы умметден этип, оьзюню эсгереген, Аллагьны таныйгъан, Аллагь уьстюне салгъан борчланы юрютеген, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны сыйлы умметинден этип бизин яратгъан саялыгъа Аллагьу Таалагъа даим шюкюр, гьар макътавлар болсун, дин къардашларым. Къардашлар, бу этген мажлисни Аллагьу Таала къабул этсин. Мунда гелгенлени, мунда басгъан гьар абатын савап яйына язсын. Шунда басгъан абатларыбызны, сизин де, бизин де, барыбызны да тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала рагьму, фадлу, чомартлыгъы булан гьукму этип, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны ливаул гьамду деп айтагъан сыйлы байрагъыны тюбюне жыйылагъан талайлы къулларындан болмагъа Аллагь сизге де, бизге де насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, булай мажлислер этилингенден сонг, муну ара-арасында Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны ва ону асгьабаларыны яшав гьакъындан эсгерип насигьатлар этмек бек асарлы затлардандыр. Шо мен сизге эсгермеге сюеген бугюнгю бир къысса бар, бир ажайып болгъан, Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде болгъан, Гьильятул Авлия деп айтагъан китапда язылгъан бир хабарны эсгермеге сюемен. Мен оьзюню гьакъындан эсгермеге сюеген асгьаба Саълабат ибну Абдуррагьман деп айтагъан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа бек гьашыкъ болгъан, Пайхаммарны кёп сюеген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче кёп олтурагъан бир жагьил уланны гьакъындан хабарламагъа сюемен сизге. Муну оьмюрю, бу Саълабат ибни Абдуррагьманны, 16 йылдан оьтмеген болгъан. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында яшавуну кёп янын оьтгерип, шу кепде кёп бола болгъан. Пайхаммарыбыз да, алайгьи афдалуссалату вассалам, бу Саълабатны чагъы да жагьил болмакълыкъ саялыгъа, иманы да толу болмакълыкъ саялыгъа, муну оьзюню бир къуллугъу болса башгъа асгьабагъа, муну чапдырып йиберип, о асгьабаны чакъырып, шу кепде Пайхаммарны герек-тарыгъына табулагъан улан болгъан бу Саълабат. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалам бу Саълабатны чакъырып йиберип, оьзюню асгьабаларыны бирисини артындан йиберген Мадинада. Саълабат оьзюню Пайхаммарны асгьабасын артындан барагъан заманда, оьзю таныйгъан бир къабакъны алдындан, эшикни алдындан оьтюп барагъанда, ачылып гёрюп, ол уьйге гирген бу. Оьзюню таныйгъан адамы тура болгъан о уьйде. Уьйге гирип, ичине гирген заманда къараса, гьаммамыны, банисини алдындагъы шаршаву ачылып гёрюнген. Муну гёзю илинип гетген, ону ичинде чархын чаягъан, киринеген бир къатынгишини гёрген. О ерде бу гёзю къарагъанлыгъына, бусурманны авратына къоркъуп: «Астагъфируллагь, Аллагьдан гечмекни тилеймен. Аллагьым, менден геч, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сени элчинг, мени оьзюню къуллугъу саялы йиберген эди. Мен бусам бу ёл уьстюмде бу асиликге тюшдюм, бусурманланы авратына къарадым. Менден геч, Аллагь», — деп айтып, бу бек къоркъуп, тартынып, оьзюню гьакъындан Пайхаммаргъа аят тюшюп къалар, Аллагь китапда оьзюню мунапикълар булан бирче эсгерип къояр деп айтып къоркъуп, Пайхаммарыбызны янына да бармай, бу тавба эте туруп, Мадинадан чыгъып, авлакъгъа чыкъгъан, йылай туруп, Аллагьдан гечмекни тилей туруп, гёзю булан этген шо гюнагьы саялыгъа. Пайхаммар бу Саълабатны къаравуллай, гелмей бу, ахшам бола. Ахшам болгъан заманда муну янына Салман да, Умар да, радияллагьу ангьума, геле. Булагъа ахтара: «Саълабатны шулай йиберген эдим, шону гёрмедигизми?» — деп. Булар айта: «Валлагь, гёрмедик. Бир башгъа къуллугъу чыгъып гетип къалгъандыр, я Расулаллагь. Унутуп къалды буса ярай сизин буйругъугъузну», — деп, Пайхаммаргъа бираз токътамакъны маслагьатын англата. Артындагъы гюн болгъан заманда Пайхаммарны гёзю къарай, шо сыйлы улан къайда экен деп айтып, Сонг Умарны да, Салманны да айта: «Мадинаны ичинде айланыгъыз гьали, уьюне барыгъыз, ахтарыгъыз, юрек ашап тураман. Шо къурдашыбыз гёрюнмей бизин, баргъан еринден къайтып гелип мурадымны битдире эди, аманатгъа хыянат болмай эди. Неге гелмей къалды экен шу?» — деп айтып, Умарны да, Салманны да Пайхаммарыбыз алайгьиссалам йиберген. Булар айланып, уьюне баргъан, уьюнде тапмагъан, Мадинаны орамларында, базарларында, халкъ жыйылагъан ерлеге ахтаргъан, тапмай, къайтып гелип Пайхаммаргъа айтгъан: «Я Расулаллагь, валлагь, биз тапмадыкъ, изледик, бир башгъа къуллугъу болуп гетди буса ярай», — деп айтып айтгъан. Эки-уьч гюн гетген заманда Пайхаммарны къайгъырып, талчыгъып, юреги ашап: «Гьей Умар, гьей Салман, гьей палан асгьаба, гьей палан асгьаба», — деп айтып, оьзюню асгьабаларына айтгъан: «Чыгъыгъыз гьали, шо Саълабат уланны излеп гелигиз. Шуну иши негьакъ тюгюл, шулай гелмей турагъаны», — деп айтып, Мадинаны эки янындагъы авлакъдан, тавлардан излегиз деп айтгъан. Булар излей туруп, сапарында айлана туруп, Мадинаны да, Макканы да арасында бир тавну ягъасына багъып барып излей булар, гьеч асарын, гьеч йызын тапмай Саълабатны. О тавну тюбюнде токътап, Мадинадагъы халкъны малларын сакълайгъан къойчу болгъан. Бу гёрюп йиберип Умар асгьабаны, Салманул Фарисини, радияллагьу ангьума, огъар ошагъан башгъа сыйлы асгьабаланы бир зат излейгенин билип, сорагъан: «Не излейсиз сиз?» — деп айтып. Умар айтгъан: «Валлагь, шулай Саълабат ибни Абдуррагьман деп жагьил улан бар эди. О олай адам эди, булай адам эди», — деп айтып, о уланны сыпатлагъан, «Шуну излей эдик», — деп айтып. О заман бу гиши айтгъан: «Валлагь, сиз кёп йылайгъан бир улан бар шунда тавда, хыйлы заман бола. Бир нече гюнлер бола кёп йылай. Шону излей бусагъыз ярайсыз», — деп айтып айтгъан. Умар асгьаба айтгъан: «Нечик барайыкъ ону янына? Шону излейбиз, сен айтагъан адамны излейбиз», — деп. Бу айтгъан: «Валлагь, гьар гюн ахшам гелип шо улан биз савгъан сютюбюзден де ичип, йылай туруп гелип, гёзьяш да къошула туруп сютге, шону да ичип, къайтарып йылай туруп гётерилип гете шу тавгъа. Ону не хабары бар, неси бар, мен билмеймен. Гьали гележек о, токътагъыз», — деп айтып айтгъан. Гюн арта турагъан заман болгъан. Гюн артгъан заманда булар къаравуллап токътагъан. Гертиден де булар яшынып, тайып токътагъан. Шо къойчуну янына йылай туруп, оьзю азгъан, алдына да къарап, кёп пашман кюйде къойчуну къырыйына багъып гелип, къойчу да огъар сютюн берип, гёзьяшлары да агъыла туруп сютню ичине, шо къолун, шо стаканындан сютню де бир-эки ютгъунун этип, къайтарып салып, гетмеге урунгъан Саълабат. Муну алдына чыкъгъан Умар асгьаба ва башгъа асгьабалар. Буланы гёрген заманда: «Не сюесиз сиз? Не излейсиз? Неге гелдигиз мунда?» — деп айтып, бу Саълабат йылап йиберген. Булар айтгъан: «Валлагь, сени Пайхаммар талап эте, Пайхаммар излей сени. Шону янына алып бармагъа сюебиз сени», — деген. Бу айтгъан: «Мени гьакъымдан Къуран аят тюшдюмю?» — деген. Булар айтгъан: «Билмейбиз», — деп. «Мунафикъланы арасында сама эсгерилмедимми?» — деген. «Билмейбиз», — дей бу асгьабалар. «Мени къоюгъуз, мени гюнагьым бар, Пайхаммаргъа ёлукъма уяламан. Мен шунда тавба эте туруп, ахыр гюнюмню шунда оьтгермеге сюемен. Къоюгъуз», — деп тилей. Булар: «Валлагь, къоймасбыз. Пайхаммаргъа сени алып бармай биз токътамасбыз», — деп, бу юрюп де болмайгъан кюйде, ачыкълыгъындан да, оьзюню этген гюнагьына гьёкюнюп, гьасили калам, къавшалгъанлыгъын гёрюп, муну гётерип алып барып, Мадинагъа уьюнде де ятдырып, еринде де, Пайхаммаргъа барып айтгъан: «Валлагь, шулай тапдыкъ Саълабатны биз», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу асгьабалары булан бирче Саълабатны уьстюне гелди деп айта. Гелип йиберип Саълабатны янына, Пайхаммарны гёрген заманда шо соравларын башлады деп айта. «Мени гьакъымдан Къуран аят тюшдюмю? Магъа мунафикъланы гьакъындан эсгерив болдуму? Мен мунафикъ сама болуп къалмадыммы, я Расулаллагь?» — деп сорады дей. Бу айтды деп айта Пайхаммар: «Валлагь, болмадынг», — деп. Къырыйында Пайхаммар тобукъларындан да олтуруп, Саълабатны башын оьзюню тизине салды деп айта. Оьзюню тизине салгъан заманда Саълабат: «Я Расулаллагь, гюнагьдан толгъан, Аллагьгъа асиликден толгъан башны тизингден тайдыр. Мен кёп уллу гюнагьны есисимен, менден Аллагь гечгенин мен билмеймен», — деп айтып, йылап йиберди деп айта. Муну йылайгъанына къарап Пайхаммар, муну гюнагьын эсгертип, дагъы да юрегин сындырмайым деп айтып, бугъар сорады деп айта. «Сен не зат умут этесен Аллагьдан?» — деп айтып. Бу айтды деп айта: «Валлагь, Аллагьны рагьмусун, гечмекни умут этемен». «Не затдан къоркъасан?» — деп сорады дей Пайхаммар. Бу айтды деп айта: «Азабындан къоркъаман Аллагьны», — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «Гьей балам, гьей уланым, Аллагь сен къоркъагъан затдан сени сакълажакъ, азабындан. Аллагь оьзюню рагьмусун бережек сагъа, сени гюнагьларынгдан Аллагь гечген, йылама», — деп айтып, муну юрегин алып, арив сёзлер сёйлеп, насигьат этди дей. О заман Саълабат айтды деп айта: «Я Расулаллагь, мени этимни де, сюегимни де арасында хомусгъалар юрюйгендейин шулай бир затны гьис этип тураман мен. Къаркъарамны гьалы алышынып тура», — деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гьалына къарап, бу гелген гьалындан англады деп айта бугъар оьлюм ювукъ болмакълыгъын. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар арив насигьат да этип гиччирек, бугъар талкъын этип, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтагъан калималаны уьйретип, шо калималаны да сёйлей туруп, шо Саълабат ибни Абдуррагьман дюньядан гетди деп айта асгьабалар. О заман Пайхаммар алайгьиссалам муну оьз къолу булан жувуп, гебинлеп, халкъ булан бирче, асгьабалар булан бирче жаназа намаз да къылып, муну синажасын, къаркъарасын гётерип, къабурлагъа юрюдю деп айта. Юрюп барагъан заманда Пайхаммар муну алдына чыкъмай, синажасыны артындан юрюй эди деп айта. Оьзю де Пайхаммар бир тыгъыс ерде юрюйгенде йимик, бармакъ учларындан юрюй эди деп айта. Умар асгьаба сорады деп айта: «Я Расулаллагь, сен тыгъыслыкъда юрюйгенде йимик юрюйсен, халкъ сени эки янынгдан тайып сагъа эркинлик берген, неге бармакъ учларынгдан юрюйсен сен, я Расулаллагь?» — деп айтды дей. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Аллагь гьакъ учун, гьей Умар, мен шу Саълабатны жаназасын къылмагъа гелген ва шуну жаназасын узата туруп гелген малайиклени санавуну кёплюгюнден ерде аягъымны басмагъа ер тапмайман. Шо саялы малайикден толгъан юртубуз, элибиз, шу Саълабатгъа зияратгъа гелип, шо саялы малайикни басмайман деп айтып юрюймен», — деп айтып айтды дей. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммарны асгьабаларыны Аллагьдан къоркъагъанлыгъын, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюегенлигин, Аллагьу Тааланы разилигин талап этегенлигин. Шо асгьабалар гертиден де женнетге гьашыкъ болуп, женнетни гертиден де сююп, оьзюню яшавун динге багъышлап, яшавун берген адамлар, къардашлар. Шулай уллу адамлар болгъан асгьабалар. Шолагъа бир аз сама ошамагъа, шоланы бир тырнагъына тиеген кюйдеги сама амал этмеге къаст этейик, къардашлар, биз де. Бу Саълабатчы бир керен къарагъандыр о къатынгишини авратына, къаркъарасына, ачылгъан къатынгишини. Бизин гьар абатыбызда, дин къызардашларым, аналарым, сизин къызлар гьар абатда йимик Аллагь гьарам этген авратларын да ача. О авратлагъа эргишилер де къарай. Биз гюнагьгъа гёмюлгенбиз, гюнагьгъа чомулгъанбыз таза дегинчеге. Бизин гьалыбыз нечик болур? Бир керен къатынгишини авратына къарагъан Саълабат бу кепде тавбалар этип, бу кепде Аллагьгъа ялбаргъан сонг, бизин йимик зайып адамлагъа, къардашлар, дагъыдан да бек тийишли бола Аллагьгъа тавбалар этмеге, Аллагьны рагьмусуна умут этмеге. Аявлу дин къардашларым, къызардашларым, сизден тилев, ярай буса, бизин ислам динибиз айтагъан кюйде эдепли опуракъны гийигиз. Асгьабалар чы оьзлени яшавун бере болгъан ислам дин саялыгъа. Ислам дин бугюн бизден талап этеген, бетден де, шо къолну бувунларындан да къайры ерин ачмагъыз деп айтып буюргъан къатынгишилерибизге. Шо Аллагьу Таала буюргъан буйрукъну, динибизни шо талабын сама юрютмеге къаст этигиз, аявлу къызардашларым. Сизге янгыз болмай шо гюнагь, бизге де бола шо гюнагь. «Лаъаналлагьу нназира вал манзура илайгь», — деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалам. Аллагьу Таала налат берген гишини авратына къарайгъан адамгъа да, гёрсетеген адамгъа да деп айтып. Биз, эргишилер де, гюнагьгъа тюшебиз, гьей къызардашларым, сиз саялыгъа. Ачмасагъыз яхшы болур, ахыратыгъызгъа жагьаннамны отун гёрмес шо къаркъарагъыз. Амма ачсагъыз, тангала къыямат гюн, къыйынлы гюн, ол ачгъан санларыгъыз жагьаннамны оту булан къуршалып яллайгъан гюн сизге гьёкюнмакълыкъ болур. Ол къыямат гюн гьёкюнмакълыкъ булан пайда болмас. Бугюн гьёкюнюп, бугюн тюзленмеге тарыкъбыз, дин къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин сизге де, бизге де герти ёлну тутмагъа, шу уьч гюнлюк дюньяда Аллагьны разилигин алмагъа, Аллагьгъа, Пайхаммаргъа герти гьашыкъ болгъан талайлы, герти муъмин къуллардан болмагъа Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь.